vangpet non. Taralangso Jutang Aklam along 47 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon along. Jutang jubat henlo khei achethe lapen pindeng sumpot henlo khei araje. Lasi vangpet non so Karbi arat do-an. Jutang jubat, pindeng sumpot lapen lammet lamchong pechan lonang lapen ingthur pon lonang. KAT News abitung ahin pen 47 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje ahirjume lapen akardom nangpajir-iklo kadokave aphanta. Kardom. Karbi Anglong Autonomous Council along humni water tanker atruck lapen mobile treatment plant kangpu. District Press Club ameiphu kongchunbang lapen ari sangho atum seme kure kedeng. Sedeng Bey pen ingdeng 47 Karbi Riso Nimso Rong Aje along alon kipidunji aphan wokak akumlin kaselam. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Sami Rani Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong Autonomous Council along CEM PET Project SOPD ningkan 2020 pen ningkan 2021 apharman humni water tanker truck lapen mobile treatment plant CEM Tuliram Ronghang pen kangpupon abirta pherangke Mongol Sing Enghi pen birta nangpale. CEM PET Project SOPD a-scheme pen ningkan 2020 pen aningkan 2021 dihin apharman pen panong ponsi humni water tanker truck lapen mobile treatment plant kipipon lake komatne atum jongsi rong aje mate meipi lapen pangri pangdon along punon lang nangji pulote PHE asaikam aphan isi application pilote PHE asaikam along pen longponji pusi CEM Tuliram Ronghang pen pachinipon. PHE ডিপাৰ্টমেণ্টৰ প্ৰদীপ ৰংপিৰ চেষ্টাৰ ফলত আমি আলোচনা কৰিছোঁ যে mobile treatment plant 2000 litres আজি আনুষ্ঠানিকভাৱে আজি উদ্বোধন কৰা হ'ব। আৰু সেইটো ৰাইজৰ কি কাৰণে বহুত সুবিধা পাব। আৰু ইয়াত কাৰণ এইটো কোনোবা পাৰ্টি হ'লে বা বিয়া পাৰ্টি বা কিবা সভা বা ডাঙৰ ডাঙৰ সভা হ'ব বা কোনোবা যদি বাৰ্থডে পাৰ্টিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি জন্মদিনৰ পাতাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি বিয়ালৈকে application PHE department দিলে সেইবিলাকৰ সুবিধা আমাৰ PHE department জৰিয়তে আপোনালোকক উপহাৰ দিয়া হ'ব, আপোনালোকক সুবিধা হ'ব। অকল ইয়াত কাৰ্বি আংলঙৰ ডিফু টাউনৰ এলেকা নহয়, যে ডিফু আৰবান এৰিয়াৰ বাহিৰে এতিয়া উদাহৰণ হিচাপে, ফৰ এক্সাম্পল, 25 তাৰিখ অমিত শ্বাহ ডাঙৰীয়া আহি আছে পাৰখোৱা দেনগাঁও, কাৰ্বি আংলং আহি আছে। যেতিয়া ৰাইজৰ তাত প্ৰায় 2 লাখ মান গেডাৰিং হ'ব, সেই দুটা ট্ৰাক যদি লৈ যায়, ৰাইজৰ কাৰণে পানীৰ সুবিধা তাত দিব পাৰিব। এনেধৰণৰ বেলেগ বেলেগৰ সভাত পৰা আৰম্ভ কৰি, পাৰ্টি চাৰ্টিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি সেইবিলাকৰ সুবিধা দিয়াৰ স্বাৰ্থত আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা ৱাটাৰ টেংকাৰ দুটা কিনা হৈছে। কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল নিজৰ পুঁজিৰ পৰাই SOPD জৰিয়তে সেইটো কিনা হৈছে। আৰু লগতে মোবাইল ট্ৰিটমেণ্ট প্লাণ্টত 2000 লিটাৰ্ছ আজি উদ্বোধন কৰা হ'ব। Isi along water tanker capacity lake litre 10,000 an alang pangpen un lapen mobile treatment plant lake litre 2,000 an do pusi pachinipon. Laso kangpu amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, EM atum Prodip Rongpi, Jagat Sing Engti, Tarendra Brahma, Mangal Sing Timung, Prodip Diphusa, Amar Sing Tisso, MAC atum Richard Tokbi, Ram Sing Timung lapen officer atum chetongdun rinti. Diphu Rongsopi Rangsina Sarpo Auditorium Hall along Thangthang niphai 14 arni District Press Club of Karbi Anglong ameiphu kongchunbang lapen ari sangho atum seme kure dengpontanglo. Jaimek ateng, solangdo abirta lamsai achapang mate Diphu Press Club ameiphu Borsing Rongphar pensi District Press Club kejaponthuji aphan akimi ameiphu Diganto Teron, kongchunbang Danielson Bey pen chenglok kaprek kaprek arpu kedo bangphu bangphi atum aphan seme kure padengponlo. Seme kedeng amei along District Press Club of Karbi Anglong ameiphu barim Kiri Ronghang aphan chepadisi akimi ameiphu Diganto Teron aphan District Press Club of Karbi Anglong akhi adat lapen akenangsot alo amukha meiphu barim pen pajirlo. Seme kedeng amei along pherangke barim Nogen Bora, Sanju Bora, Kangbura Singnar, Prodip Kumar Nath atum chetongdun. Diphu Cheksolangso Hemari Tisso arong amekar KT Hemari Bey asopo Sedeng Bey pen ingdeng 47 Karbi Riso Nimso Rong Aje along alir alon kipidunji aphan amethang jongjung pen voka akumlin kaselampon abirta KAT News asai hem along birta nangpale. Kedamtang Arkoi niphai 30 arni pen sonse ponsi ajo narlota sangse pin pensi klemponlo. Lake 47 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje Taralangso along alon kipidunji aphan mathaponsi alangli pen chepadukponlo. Lasonsi laso avakak akumlin kaselam-i lake chek, thoila, asokpun heihui pensi selam-ilo. Kadokave pen alangli vokak akumlin throk an selamlo. Alangli ansose kasonse ponji aphan aning hangdo. Sitame akhi adat kadure ajoine paprangdun-o thekthedetlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ahin pen kerapdunji aphan choningripon lapen aning keme abangphu abangphi atum sitame kerap kipidunji aphan choningripon. Sedeng Bey pen alangli methang anumber chipiponlo. Account number 7415010664051. IFSC code UTBI0RRBAGB. Ladak la KAT News akorte ingjir kadokave aphan lapen kam klemrapet, KAT channel along kam klemrapet aphan suri suri kardom kajir kardom. Lapen labangso avokak kesoiching lake pining pen first time lo. Aphrang phrang neli kendu, thiyok, heihui ke soibom. Sitame la chek pen kabonai lapen ke bosta heihui pen kabonai abangke pining first time lo. Labangso kabonai lake methang jongju aphan kali, labangke methang pindeng sumpot pen chenglok kadokave kethenei aprogram. Lake dak ilitum Karbi Anglong along kethenei Karbi Youth Festival aphansi kapanongsi labangso akumlin mate labangso avokak soiponlo. Labangso avokak kesoipon lake non kedamtang tarik 30 arni pensi pangchengpon. Lasi labangso tang-un-edet nangpu nonputok neli chepaduk methang laso kapatang serak-i aphan neli tarik 30 pen non pini arni ansi labangso avokak kadokave patanglo. Lapen non colour heihui keviji asap odolang. Lasi ansose Karbi jutang chingthur lapen kesoi keret lapen ke simbon kabonai kadokave korte atum aphan sitame ansose Karbi Youth Festival methang akhei lapen kapaprangdun thekji aphan chepaduk asonte mek pari pusi neli KAT channel hoi aphan choningriponlo lapen pachethangpon aphansi choningriponlo. Nelson Bey, baba men ke S Bey, pepe men ke Ruptan Tipi, neta sodu. Non malomso apor aphan birta mo ingtonpon-ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Sel Production pen kasonse pon Rasik pu video album non Thangthang achiklo angbong Sel Production YouTube channel along thekpon longpon. Video album along cheparjan bangphu bangphi lake Generalson Hanse lapen Nirmili Teronpi. Lunsepo lapen lunsepi lake Sonjit Ronghang lapen Nitip Timungpi. Lapen music abangke Horen Tokbi lapen labangso video album produce lake Prima Teronpi ahin pen. SARA License Holder, Private Security Agency, Regulations Act 2005. Head Office, Diphu, Karbi Anglong, Assam. For more info, contact Bimal Killing, 9390632433, or mail at bimalkillingk7@gmail.com. Your every move are noticed and will take you to the next level. Ning kachethe do putangte chunvekji. Nangkengkam alongsi nangkai chetheklongji. You can make your future bright from here on. Suri suri a-dancer atum eson akemang pen. Laso kemang ke kachepahai henlo. Dance Karbi Anglong Dance Season 5. It's your turn. Ru Semsonsing Ingti Talent Hunt Society presents Dance Karbi Anglong Dance Season 5. Audition started all over Karbi Anglong. For more information, contact 6000818947. Dance Karbi Anglong Dance Season 5, only on KAT Television's network. Dihin amo phit puthot birta along vangthulo. West Karbi Anglong Chinthong havar amei atum ingdeng 46 Karbi Riso Nimso Rong Aje kachepatedunji aphan chesik chedangbomlo pusi pherangkepi Ratane pen birta nangpale. Rongjangphong Sensalu aklam along ingdeng 46 Karbi Riso Nimso Rong Aje along Chingthur havar amei atum kachesik kachedang along inut Karbi Anglong along anong kachethang klong cheparjan bangphu Mohendro Teron chetongdun. Lapen laso angbong inut okpran kememe ariso tame aningkan paplut plepin pen Karbi Riso Nimso Rong Aje kedunver abangphu Umchiken arong amekar Saheb Terang aphan KSA Chinthong Head Branch ameiphu Khorsing Rongpi, CYDC ameiphu Kamsing Rongphar, Pobitro Ingti, Dorsing Hanse atum athengno Mohendro Teron arideng pen choi kar-om kachingthang ape ari pajirpon. Lason thakthaksi Karbi Anglong Autonomous Council kethe kiding atum aphan tame CYDC, KSA lapen Mohendro Teron atum choningripon pado. Atheke labangso ariso honghap hongru sitame sorkar pen ajat ason ta longponpe pusi pherangke angno nangthandun. Lasi sorkar atum labangso ariso aphan kerap kepajirji aphan Chinthong ariso ejang atum choningripon pado. Ingdeng 46 Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman nelitum Chinthong havar amei pen pusitame ladak Sensalu aklam Rongjangphong along non tapa kachepate kachepahaidunji aphan charlibomlo. Labangso kacharlibom, labangso amei, laso kachingrum along itum Karbi Lo Charli Asong Chinthong aropi pen aning keme alangtum kamatha keme pen alangli Terang Asangho mate alangli men Saheb Terang pu alangphan alangtum kamatha pen athe alangli damtang ningkan kethom, pinek pen ningkan kethom ante labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje along nelitum cherapdunbom, halabangso neli kedun kecheng pen sitame labangso alangli Terang Asangho patipek pepin, pachimit mepin pen ladak dunver mate alangli inut jutang kachinghon pusi itum hokpon nangpo. Lapen alangli itum amonit ason kali, alangli asapso anu kangthong lapuson ta do, lapen alangli apun achak amonit kali pusi itum athepi abang pu nangkokpo. Lasi alangtum aphan lapuson alangli la-an angbong sitame alangli patipek, patimit mepin pen labangso emethang jutang jubat chinghon nangji pu alang athepi pen alang hum pensi pinek an neli kedun kecheng pen sitame patipek pepin nangdunver. Labangso dunver pu ketheklong pusi Karbi Lo Charli Asong ta Chinthong aropi ameiphu akehai Khorsing Rongpi ahin pen alangli kamatha pen alangliphan labangso pik, choi kar-om pen chenglok sandal heihui ta non alangphan pajirponlo. Lapen lasi ahin pen neli ethe alangliphan choningri pi kangtung Karbi Anglong Autonomous Council kacharibom akethe keding atum aphan alangliphan Alangli ke inut ilitum ason apun achak kechok amonit kali, alangli honghap hongru aphan abang kali, sano kangthong lam kaningje pu sami itum ateng ningje thekthe. Lasi alangliphan labangso deaf and dumb, labangso no kangthong tekok tiki aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen sami kerap kapajir labangso a-scheme do. Lasi alangliphan pu sami prapjin pen mate un-an akeprap pen alangliphan itum Chinthong havar dak Umchiken arong alangli Saheb Terang aphan pu sami akerap labangso a-scheme pen akerap kapajir dun ponji aphan ta neli choningri dun. Tiket rok siang deng Karbi Riso Nimso Rong Aje aningkanvang asot thangta pining sitame nabani pen bang reception kecheng. Lasi nelitum Chinthong havar amei ahin pen sitame bor-i ponlo, kecharli pon aphan bor-i pon bomlo lapen hala kachepate arong aje kachepate Taralangso aklam along kachepahai dunji aphansi nelitum chesik chetanglo. Lasi aningkanvang sitame alangli ningkan kethom, neli penang ningkan kethom anke aningkanvang kachini mepin pen kedo. Labangso Karbi Jutang Jubat, Karbi Riso Nimso Rong Aje alangli chimit mepin pen aningkanvang sitame dodunver. Alangli men lake Saheb Terang, alangli rong lake Umchiken. Lasi alangli ilitum ason kali, alangli masapso apun achak akechokche dokok. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong Chinthong Arupi pen patir ponsi alangliphan nelitum choi kar-om lapen kekeng-op lapen kepen alangliphan nelitum pipajir ponlo. Ahok lo tema, pini dak neli Chinthong havar nanghumrilo, lapen dak non festival aphan kekan Riso Ejang atum charlibomlo. Charlibom charlibom pini penap kedampo, lasi non abang neli dak theklong lason mane sapso a-ok rengno det ason dokok pu, lasi labangso a-ok rengno mate sapso mane lo kethe keding atum mane tangka maha kedo atum sap langpon de me ma pusi neli pen choningri pon. Prime Time abirta abangke la-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.